Azul fell-awen s umata, ass-agi nerza-d s adrar Iwaquren. Ad nexdem cwiṭ n teɣrifin dagi, ad nernu ad ndewwer ciṭuḥ adrar Ayucen. Azul a Faṭima. Azul. Amek, yelha lḥal da? Amek kifa? Abeḥri tili. Ɛmar, azul. Azul. Iɛǧeb-ak udrar? Walit-d yid-neɣ tignatin-agi neɣ tugniwin-agi igerrzen akka dagi seg udrar Iɣzer Iwaquren. Atan wasif yeqqur ciṭuḥ anebdu-agi. Xuṣṣen waman, ixuṣṣ lexrif. Ih, xuṣṣen waman, ixuṣṣ lexrif. Atah, yeqqur wasif, aseggas-agi ad icfeɛ Rebbi, ncallah ad d-tewwet lehwa akken lɛali, ad d-uɣalen waman. Ddut-d yid-neɣ, nniɣ-d ass-agi aql-aɣ di Lɛinṣer, neɣ deg Iɣzer Iwaquren deg udrar.